seacht gearc a gcuing agus is maithlam a bheith ag bailiú le uibheacha uatha agus tuairim bia agus iscadóibh gach lá. Ach chun rud is fearlam ná bacaireacht. An fág gur bhrealam bacaireacht mar is fearlam na baca agus an nádúr agus is maithlam a bheith tuairtearadóibh. Dabhail mé an bhacaireacht uamhámaí agus mo dheadaí agus cabhaíonn siad liom anamh go ceart. Sulla tain tú go dtí an bachlinn is gairid do chulamhacha agus do bútasaí agus do lámhnaí a chuirt agus is gairid do uirlisí a thóga leat freisin. Tá sé tábhachtach do chulamhacha a dúna go ceart nó roicigh na bacha is trocha do chulamhacha agus tuaigh sí ceallaigh duit. Bhíonn mé gnóthach leos sa saoire ach ní bhíonn mé gnóthach leos sa géire mar bíonn siad ina chula agus tá sé uair dóibh chun dul amach ag obair. Úsáideann tú an gléas statig ag doras an cúsnóg chun na bhacha a thuaimhnú. Nuair oslíonn tú an cuircóg feicigh tú a lán bacha ag obair ann. Seo an phráma agus sin le ceallaigh beag le mill agus tá na bacha ag cuireann mill ann agus ag óil an mill. Tar éis a bheith ag obair sa bhaclinn tá sé nám an Mhille Mhuint. Is brealam an mhille chéile isteach san na prócaí. Úsáideann muid an mill ar go leor bailí mar bruntanis, inar foscalón, inar smoothies ag bíimde cócaráil leis agus ar leite. Bhuachtlumm leanúntaráig ag bacaireacht nar bheith mé mór mar is brealam an áidir agus is maithlam bheith chuir síalt agus beidir go mbeidh mo siopa mála haoine gom. Seo an bhile fad ag mé níos luatha, agus inis an píos is fearm. Go bhfuil mágad tá tapa.